Tingog kan Banwaan, digdi sa DCGB. Sige po, let's go! Napagrespetar mo na naman sa lambang miyembro kan familia. Good morning! Webes ngunyan, St. Jude, sugabos na devoto tabi ni St. Jude, may pagkakataon na makapagpasalamat lamang sa oral daw na intersesyon sa pagbuhay-buhay. Ano man po ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos, petsa 7 kan Abril 2022. Mauran-uran dyan sa luwas, efekto ka itong aantabayan na niya itong low pressure area dyan sa ibaba po kan Kabisayaan. Happy birthday po sa mga nag-birthday ngunyan, and tingog kan Banwaan nag-iimbitar na mag-iriba-iba kita sagkod alas 10:30 ninudto sa gabos na taga Legazpi, Marhay na Aldaw dyan sa Albay District. Good morning man, siring man sa daraga. Ray na agad dyan kay Senyor Ato Lim sa tuyang amigo sa Petron Tap Gas Gasul. Maray na aga Sir Ato Lim, kumusta sa tropa asin sa familia? Dyan kay Alcalde Vic Perete, mabuhay katabi Alcalde Vic, budak kay Vice Alcalde John G. Hausyan. Sa tuya yan na mga paradangog man, supportadores man kan DCGB para antabay, loyal na listeners. Sa Siyudad kan Tabaco, so nakaantabay man dyan sa Samuyang Sister Station, nadadangog ang DCGB dyan po sa 106.9 WGB FM dyan sa Tabaco. Good morning sa gabos na taga Siyudad kan Tabaco. Pati na po sa manlain-lain na parte man po kan Premier Distrito kan Albay. Sagkod dyan sa Tercer Distrito, maray na aga kay Itay Nando Gonzales. Dyan sa Ligao City, buda kay Alcalde, kay Congressman Didi Cabredo sa Tercer Distrito. Ray na aga sa Indungdua. Katuwang ko dyan sa palibot news team ang Mega Force sa 1st District, Pading Jomar Bien, 2nd District si Compadreng Alarmario, buda si Ans Galero, si Luens Barcena, katuwang si Joshua Bino, sa Manibela si Henry de Boy Mata. Yaon dyan sa Tercer Distrito man, Pading Jimmy Nasalita, mantang ang kapartner ko ngunyan sa AM band sa radyo. Siya ang nagpapalusot man kan broadcast sa radyo. Ang sa kuyang co-pilot, Compadreng Nal Baldo, the man from Dap-Dap, the home of Senyor Santo Cristo. Good morning man dyan sa mga taga Dap-Dap. Sa pamamayo yan ni Punong Barangay Station Manager EVP SM Glenn J. Barcelon. Sa bilog na konseho, mabuhay ka mo dyan, pati na po sa residentes dyan sa Dap-Dap. Sa newsroom, sa padagos na pag-antabay, sumada lokal, asin kan pag-abang kan istorya national international. Yaon dyan, News Manager Mardela, the ever reliable. Mantang nadangog dindo ka sa bago, alas 9 Barreta. Asin sa production center, yaon dyan si Angel Mustasa. Sa broadcast mi mantabi sa internet worldwide, sa internet worldwide sa DCGB News Online, asin sa YouTube DCGB Legazpi City. Ang yaon dyan si Richard, buda si Trisha. Sindaman po ang minapalusot kan sa muyang broadcast sa internet. Kaya sabayan po yan sa mainstream media, sa AM band. Yaon dyan si Pading Nal, DCGB, region-wide, asin pati naman po sa pinagabot kan sa muyang puwersa sa luwas kan Kabikulan. And syempre, in high definition, full digital stereo broadcast sa internet, DCGB News Online, asin sa YouTube. Ako man po, si Pio Fernandez. Maray na aga tabi, sana andyan po kayo. Ang numero ko 0961-759-0888. Smart yan, 0961-759-0888, asin sa 0926-0156-020,
0956-020. Yan, ang sa kuyang numbers tabi. Kung gusto nindong magpaabot man lamang, pa-check attendance. Sagkod kitang 10:30 nin pagkaaga, subareta kasubago ni Angel na alas 9. Our good Vice President was quoted na maski rosa, ano ito Angel? Maski rosa ang sa iyang kolor, ano? In kaso matauanin tsansa na maging presidente, she will serve everybody regardless of ano man na klaseng kolor. Kumbaga, ano man na klaseng belief. Yan ang tama. Yan ang tama, Angel, di ba? Yeah. Yan ang tamang mindset nin sarong presidentiable and sarong magiging presidente. Na pagyaong ka na sa pwesto, you are now the president of everybody else, regardless of political affiliation, regardless of political color, because kita po pararehong Pilipino. Yan. Ang sabi din ni Vice Presidente Leni Robredo, mantang pigagamit niya daw ang kolor na rosa bilang political color, nangako man ang Vice Presidente na magserbi o kaya maserbi sa namamanwaan maski ano paan sa indang kolor politika kung siya ang maging presidente sa Mayo 9 eleksyon na pipilion. Ano? Tama po ini. Ini pa anong kolor na pinagagamit kan kandidatos kada eleksyon. Kuan lang yan, ang purpose lang kaan padingnal is retention. Retention. And kumbaga mai-transfer, mai-convey and mai-imprint sa tuyang mga butantes an identity kan sarong nagdalaga na kandidato, in which case ini po si Vice Presidente Leni Robredo is rosa, kumbaga pink. Importante yan importante yan, pigapod na retention and itong so identification. It's not bako po yan na mag-imponir ning political division. Bako yan na nganing mag-instill nin political division. No. Strategy lang yan tabi. Tanganing ansarong persona marumduman asin kumbaga maisihan na siya yan nagdadalagan sa arog kaining pagka posisyon ilihido. Yan. In this case, sa presidente, si VP Leni Robredo. Ang sabi digdi, pag konsyente, walaan gabos kita regardless of our political color, si Serbia niyan, tas siya, kumbaga, magiging presidente. Sabi digdi, maski nga ni daadakol ng mga tao ang nagsuulog ning kolor na rosa duman sa People's Rally sa Antipolo City, ang iba nakasuulog ng ibang kolor, alagad ang mga ini makikinabang man sa iyang serbisyo. Tama po yan tabi. Tama yan. Pagyaong ka na nakatukaw, tama ining line of thinking kan sa tuyang Vice Presidente na pag nakatukaw ka na dyan sa palasyo, pag nakatukaw ka na dyan, day ka na tabi dapat magmidbid nin kolor politika. Ano, iyan po one of the saro ining magayon na dapat na tungkusan niya to na madangog sa sarong presidential takasuhapon baga na istorya ko na sa Indo duman sa ultimong kabtang kan sa tuyang programa na i-open up ko na ini duman na sa last part kan sa tuyang programa mga 10:15 yata yon at 10:30 nagtatapos na kita. So duman baga sa Antipolo na People's Rally, duman sa Antipolo na yaon nga ni duman si Congressman Joey na Salceda, it being the fact na si Congressman Joey Salceda saro sa talagang stunt supporter ining sa tuyang mga mayor politiko digdi sa probinsya ng Albay, nagsuporta po kay Vice Presidente Leni Robredo. Yaon po siya duman sa Antipolo City. And an hour after or several hours after, nagpasalamat ang Vice Presidente kay Congressman Joey sa todo-todong suporta, unwavering support. Sagkod ngunyan, sagkod till the finish ni Congressman Joey, because ang sabi ni Congressman Joey, saro sa pinagtutungkusan niya, why VP Leni Robredo is yung investors' confidence. Kaya ipigtutulak niya ini
bubusol niya si BP Leni Robredo. Yang baga sara Congressman Joey is an economic technocrat. Aram ninda po ang correlation kana political complexion kan sarong nasyon sa economical complexion man kaiyan sa bilog na kinaaban. Kung ano ang epekto kan political complexion kan sarong nasyon sa ekonomiya pang kinaaban. And when we say about global economy, saro dyan na pinagapod na investors' confidence. Ang sabi ni Congressman Joey, basado sa indang pag-aadal, considering itong mga empirical data, analytics na pinag-aapod, ang mga investor international is for Leni Robredo. Because of the track record na nahiling po ninda sa satuyang vice presidente, na yun na nga niyan, daining dakol na kumbaga kanubian, lalo na sa lado kan korupsyon, and the pure intent, ang sabi ni Congressman Joey, saro ngaya kami, purong intensyon na pakusugon, lalong-lalo na ang middle class and itong sa ibaba na porsyon kan sa tuyang sosyudad, strong middle class, and itong sa ibaba na porsyon, kumbaga A, B, C, D, E. May klasifikasyon kaya yan sa economics, class A, class B, class C, class D. Sa cross-section kan society. So arog kaining low-income families, middle-income families, and itong suyaon sa itaas, A, B, C, D, E, yan, may klasifikasyon. Saro sa indang kamautan, they are in unison, sabi ni Congressman Joey, na mapakusog po ining middle class and ining sa ibaba lalo na. And how can you, sabi na nga generate a strong middle class? By ensuring na ang sa tuyang ekonomiya makusog. Paano mo mapakusog ang ekonomiya? Saro sa mga vital factor dyan, iyon na nga nina, investors' confidence. Pag igwaning kumpiyansa ang mga hali sa ibang nasyon na magbugtakan sa indang kapital, digdi sa Pilipinas sa paagikan faktorya, production line na iba pa, it will open up, pag igwa na digdinin arog ka ng mga investment, it will open up opportunities for employment. Yan, yaon na, pwede nang maglaog security guard, workers, gabos tabi So yan, ang pinagasabi na pag nakatrabaho ang mga yan, igwa po ni at least strong middle class and itong foundation, ibaba, CDE, yaon po, magiging matatagman tabi yan. So, saro yan po sa pinagtutungkusan nara Congressman Joey and ining ni Vice Presidente Leni Robredo. Tama ini na pinagsabi, sana po ang iba pang mga presidentiables arong magkanang line of thinking man kay Vice Presidente Leni Robredo. Regardless kung ano man na kulor ang pinagsuulog mo kan kampanya, just kung lang yan party lang yan kan strategy pa na ma-identify ka, buda ma-retain sa memory kan tabo an sa imong kandidatura ang pangaran ng apilyado mo. Pero pag nagkasumpa ka na, nagtuma position ka na, you will be divested of your political color. Ang color mo, tulo na sa napadingnad. Red, white, and blue. Budaso, yellow. Yaon bagang gabo sa bandera? Bandera na kang Pilipinas, ang color mo tabi. So yan po ang sabi nga ni Congressman Joey, sa aspetong ito na investors' confidence, duman igwaning edge na marhay si Vice Presidente Leni Robredo. Duman sa investors' conference. In fact, it is manifested duman sa pag-edge, sige-sige ng pag-gaining ground duman sa mga surveys na pinagkukondukta man iba-ibang survey firms digdi sa Pilipinas. Nagigaining momentum, nagigaining ground ini po si Vice Presidente Leni Robredo. Pero sabi kang sa tuyang kongresista, surveys are not enough. Parameters lang yan, tabi yan. Ang mas kaipuhan pa is itong duman. The more na may dakol na maabot sa tuyang Vice Presidente, house to house, person to person, that's what matters most na as of this critical times na kan kampanya tabi. Kaya sabi kan na kongresista, sige lang. Yung mga organisasyones na dyan, sige, grassroots na ang laban. Yan po tabi Sabi ko sa inyo, pinagsusubaybayan niya to.
ining laban kan sa tuyang kababayan na si BP Leni Robredo, tibaad pa lamang baka makasungkit ng Bicol. Baka this may be the last time na sa satuyang lifetime henerasyon ta iyo na sa nagay din ang chance na makaproducer man ng presidente ng Bicol, ha. Ayan po, tabi ang mga latest man sa tuyang istorya sa mga pangyari sa palibot. Sa rumunang report kita bago magpabutubot kan mga time check buda ini nga mga hanap buhay. Kaso bago pa naka-ready si Ans Galero. Ready si Ans. Good morning, go ahead. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong pareta, dai makikiaram kundi irespetuhon kan maniamiento kan Albay Power and Energy Corporation o APEC ang plano kan nagkapirang mga kandidato niya na eleksyon na tangkasonan sa indang opisina o operasyon kan sa indang opisina. Ini mismo ang makusog na sinabi ni APEC General Manager Apolinario Apo Alvarez sa pagsasabi na aram nindang nagkapira sa mga nagkakandidato sa lokal na level sa mga plataforma de gobyerno ang talagang ayuson ang supply ng kuryente na posibleng marealisar in kaso mapalitan ang APEC. Ini ang kabtangkan pahayag kan na opisyal. At kung ang isa sa plataforma de gobyerno ng kandidatong ito ay palisin si APEC, well, ginagalang ko po yun. Doon ay kanyang pananaw. But at the end of the day, the people will tell you if your platform is okay or not. But as far as APEC is concerned, meron eleksyon o wala, tuloy lang po ako sa aking trabaho. Nasa right track na ako ngayon eh. Sigon kay Alvarez, naaraman niya na ang dapat na talagang gibuhon. Tangan na talagang mapakarhay ang serbisyo kan APEC. Kung kaya, sa ngunyan, dego na sinda makikiaraw o dahil sinda mabuntog sa ururon politikal. Digdi sa probinsya kan Albay, kundi sinda, sisiguro doon na makakatrabaho man girara eskin makakaserbi sa publiko may eleksyon o wara. Roger to that, sige. Itabi siya piyo ang informasyon, Ans Galero, DCG. Salamat man an sa istorya hali dyan sa Albay Power and Energy Corporation. So saro yan sa mayor na kabtang mga pahayag na nagluwas duman sa press conference ka nakalis na mga aldaw dyan po sa Albay Power and Energy Corporation. Hello, good morning. Naputol yung tumatawag. Sige, sa dali muna. Ano pa ding nag-advise? Pwede pa sarong report bago kita mag-station break. Sige, ilawag tango na yan. Tanganing duro-diretso man kita tabi. Bobeltadahan tayo ng report diyan sa dyan sa Albay Power and Energy Corporation. Mentras tanto, si Luens nasa linya. Luens, good morning. Go ahead. Salamat tabi, Sir Pio. Maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag pang bareta, Campantes Regional Peace and Order Council Chairman Albay Governor Al Francis Bichara na magiging matrangkilo asin magiging maray an pase orden. Poon ngunyan na karampanyahan sa kud matapos an eleksyon. Ini ang ipinagunambitan ni Bichara sa DCGB News na maski mainit ang relabanan sa politika, lalo na sa ibang mga lokal na gobyerno digdi sa rehiyon, dai manawawaraan sa iyang paglaom na ang kapulisan asin militar, mamamantinir kay ni ang katulidungan asin monitoring kay ni sa hiro-hiro kan mga manlain-lain na mga politiko. Dagdag pa ni Bichara na daima nagpapabayaan otoridad na magproliferar sa palibot ang mga manlain-lain na klase ng mga armadong grupo na nagpapatakot kan kaligtasan kan gabos kontra byolensya. Pangapudan man sa liwat ni Bichara sa publiko na dainanggad paglingawan na ang eleksyon sarong aldaw man sana asin kon may mga pinagsususpetsara na bako marhay na iro-iro na nagpapatakot kan pase orden kan sa indang komunidad, i-report sa otoridad tangani ng dai ini magpara-proliferar asin dakula man sa iyang tugon na ipagpadago sa naan trabaho kan mga nasa uniform personnel sa mga oras na ini. Sabagay dai man managad yan matugot ang gobernador bilang pamayo siya baga ang sa RPOC, di ba? Roger Tadatabi, Sir Pio. No one will tolerate na magreinar ang mga armadong grupo kontra sa katrangkiluhan. Tama yan na pahayag kan gobernador. Roger to that. Dahil mapupwede na kita magsukomb o magpairarom duman sa wisdom man kan mga nagkikiraran ni kariribukan buda destabilisasyon kumbaga sa bagay daiman. Daig ta mag-abot sa aron pa ka na punto.
Roger Tadatabi, Sir Pio, boda sa iyang aning si pinagunambitan pa na pikukondinar niya kung may grupo o individual o masking politiko na nakikipag-coordinar sa mga siring kining mga armadong grupo. Yan, sana naman abitan na nga ni iba kasuhapon, kung ikasarong kandidato, mabayad ka, permit to win, permit to campaign o kung ano pa man, karigwa ka ning sense of insecurity. Correct. Nagariday ka nakakasiguro na sa patas na laban. Gani na Correct. takot ka mapipirdi ka. Jesus Mario Joseph naman. Roger. Sige. Roger, so yan tabi, Sir Pio, na mga dagdag na istorya, kan makaulay kan DCGB nyo, si Gobernador Al Francis Bichara. Dagdag na bareta, ako po, si Luens Bursi Barcena. Thank you so much, Luen, sa mga dagdag na istorya. Ano ba? Pasok natin ha. Joshua, standby muna. Aram mo, pinagsasalansan niya itong programa ha. Sige, ito muna. Oras, Pilipinas, 9:32. An oras hatod sa Indokang. Para sa dekalidad as inaabot kayang bulong, mag-Actimed Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Ginebra San Miguel. Sali na sa Ginebra Tres Fuertes promo. May pag-asang manalo hanggang dulo. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Joey Salceda, probado na sa serbisyo, makatao, matinabang, padaba, ang segundo distrito. Iboto, numero 5 sa balota, Congressman Joey Salceda. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Joey Salceda, probado na sa serbisyo, makatao, matinabang, padaba, ang segundo distrito. Iboto, numero 5 sa balota, Congressman Joey Salceda. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust dietary supplement for men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Fernand Imperial, Fernand Imperial, subok na at maaasahan. Kay Fernand Imperial, kay Fernand Imperial.
Imperial, huwag po sana nating kalimutan. Fernan Imperial, tapat sa bayan at magtatanggol sa'yo. Fernan Imperial, let's go! Kay Fernan Imperial. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Yeah. Chino Garcia, Serbisyong Garcia. Kadako lang mga nagibuhan sa kaigusan, sa banwang ginubatan ng amigong tunay. Chino Garcia, yan ang idol ta. May tabang sa turismo, lalo sa mga negosyo, sa kalusugan, agrikultura, infrastruktura. Ginobatenyo, padaba ni Chino. Kadakol na programa, asin mga proyekto, basta sa pag-asenso kan ginubatan. Chino Garcia, pag may Serbisyong Garcia. Si Chino Garcia, subok ka ng makinabang. May pusong servidor, tunay ka, oh Chino Garcia. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang, give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multisarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Healthy champ, start your day, Milo every day. Mag Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. Mayor G, Mayor G. Geraldine Rosal, Mayor G. Sa dati sana, Mayor G. Number 3 sa balota, Mayor G. Padagos kan, pagpuswag kan syudad. Simpleng babay, mabuot maaasahan. Padabakan senior citizen, asin kababaihan. Nagpausog kan negosyo sa satuyang banwaan. Programa sa salud, sa iyang tinutukan. Lying in clinics, mga harayong barangay. Nagpakusog sa industriya, kan turismo. Ang bigas, pingunyan, mauswag asin tranquilo. Geraldine G. Rosal, para Alkalde kan Legazpi, numero 3 sa balota, mga Legazpeño. Sa dati sana. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagaba ng sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako? Mag pinakamabilis na Alaksan FR para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa banwaan kang Santo Domingo, uya na ang bagutang Vice Mayor, Mark Aguas, numero 1 sa balota, sa tuyang iboto. Si Mark Aguas manliwat ang samuyang iboboto. Para Vice Mayor kang banwang Santo Domingo. Si Mark Aguas makamasa, si Mark Aguas mahigoson, si Mark Aguas mabuot asin makatao. Si Mark Aguas ang Vice Mayor ko. Botohan ta, kay Mark Aguas kita. Sa banwaan nakatabang na. Kay Mark Aguas sigurado ka dyan. Sa giraray mga tugang, sa tuyang iboto, Mark Aguas, numero 1 sa balota, ang bagutang Vice Mayor, Mark Aguas. Itataas natin ang sahod ng ating healthcare workers. Mas maraming ospital ang itatayo at palalakasin natin ang research for local medicines para makagawa na tayo ng sarili nating vaksin. May pandemya man o wala, mas mabilis ang ating paggaling. Bongbong Marcos po, bangon bayan muli. Haharapin natin. Iboto number 7 Bongbong Marcos para sa pagkapangulo. Political advertisement paid for and by Ferdinand Bongbong Marcos Jr., 31 EDSA Mandaluyong City. Rolling, Rosal sa pag-asenso. Kalaban kan mga gahaman, kasurog kan mga namamanwaan. Ang kapalibutan sa tong protektaran, responsableng pagpininaan kaibuhan. Dakul na nag-inibo, dakul pang magigibo.
miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Siyudad Legazpi. Oh yeah. Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Siyudad Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Lay off ang mister ko. Kami kakain. Diyos ko, pagalingin mo po ako. Sa sobrang hirap makatapos kaya ang anak ko. Lenny Robredo po ito. Bilang ina, dama ko ang inyong kaba. 3 buwang ayuda sa na-layoff. Kung walang mahanap na trabaho, gobyerno mismo ang magbibigay sa iyo. Bawat pamilya may akses sa libreng doktor. Bawat bata, walang hadlang sa kalidad na edukasyon. Walang maiiwan sa kulay rosas na buka. Lenny Robredo for President, number 10 sa balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo Tamlo, laging handa, Quezon City. Maigos, mabuot, wala siyang katularan. Mabusog, panabang ng mga taong at bayano. Kaya board member, boto'y ilagay. Siya'y sugot at walang kabantay. Bawat oras siyang maaasahan. Di niya tayo pababayaan. Kaya kay Montalyana, kaya kay Montalyana, kaya kay Montalyana, kaya kay Montalyana tayo. Iboto para board member kang Segundo Distrito nin Albay ni Luna Montaliana, numero 5 sa balota. Para pa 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 pa. Para pa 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 pa. Tingog kang Banwaan. Convincing. Thank you so much, Padingdal. Diretso na kita dyan sa luwas. May dagdag na istorya pa si Joshua Bino. Joshua, good morning. Go ahead na. Yes, good morning Tabi Sir Pio. Good morning man Tabi sa Soitoya mga parad tabay. Location Tabi kan DCGB News yaong katadigdi sa Daraga Gymnasium kung saan nagpaparagos Tabi ana Operation Tuli digdi sa Banwaan kan Daraga. Halaba Tabi ini Sir Pio dakulan mga kaakian niya to na nagpapartisipar digdi sa nasabing aktibidad. Alaga Tabi Sir Pio, dahil na makakaiba si Mayor Vic Perete dahilan ta uto nagidali na tong magalit dahilan ta igani na importante pang tuwan gibuhon. Alaga Tabi Sir Pio, sa mga dagdag niya tong impormasyon niya na pagkaaga, marhay na bareta Tabi ini sa mga tugang niya tong barangay health workers, mga tanod asin mga street sweepers dahilan sa sumatotal na 1,435 ana magresibinin benepisyo haliduman sa mga naunambitan niya itong personalidad. Iyan Tabi ang pinag-inambitan sa DCGB News kan opisina ni Mayor Vic Perete. Ana mga benepisyaryo Tabing ini magre-resibikan sa indang mga ayuda puon pitsa 11 hanggang pitsa 13 kaining Abril. Alagad sa yan Tabi Sir Pio dahil pa makapagtaon ni na fixed amount ang opisina ni Mayor Vic Perete dahil ta man iba-iba po ini, man iba-ibang kantidad ang mareresibikan sa mga tugang sa naunambit na mga personalidad dahil ta depende po ini sa magiging assessment kan Department of Social Work and Development o DSWD. Yan Tabi Sir Pio ang mga impormasyon na ligdi sa Banwaan kan Daraga. Joshua Bino Tabi, DCGB. Joshua. Yes po, Sir Pio. Ano ang itataong benepisyo kan lokal na gobyerno? Over. Cash assistance Tabi ini Sir Pio, alagad sigun sa nakaulay niya to sa opisina ni Mayor Vic. Dahil pasinda makapagtaon in fixed na amount dahil ta magdidepende da po ini sa naging assessment kan DSWD.
Cash assistance para sa anong sektor? Over. Para sa mga barangay health workers, para sa mga tanod, as in mga street sweepers tabi, Sir Pio. No arin ang target date na kan release? Mapun tabi ni Sir Pio sa pitsa 11 kay ning Abril hasta pitsa 13 tabi, Sir Pio. Next week, yan. Yes po. Pero ang kantidad, bakong parareho? Yes, tabi Sir Pio. Man iba-iba po ang marireceive ninda. Natada ito? Sigun tabi sa nakaulay niya to, depende na po iyan sa naging assessment kan DSWD tabi, Sir Pio. Roger, sige. Okay, iyan tabi Sir Pio na impormasyon halit di sa sakuyang area sa Banuan Candaraga. Joshua Bino tabi, DCGB. Salamat Joshua sa informasyon nalit dyan sa Daragano. So it's nice na uyan po yung sektor naan, yan na mga street sweepers, health workers, dyan sa Daraga among others na papadaba man po, natatawan ni nakakanigo man na atensyon kan administrasyon sa pamamayo po ni Alcalde Vic Perete. O basado duman sa report na ipigpaabot sa sato, petsaon sa ma-release pero expect na bako parareho ang kantidad daa ta i-assess kan social welfare an mga beneficiaryo kung guraano an pwede sa nanindong marisibi man tabi bako puro parareho day maggalas tibad kun next week ibako ngaya may pigpalain ngaya talagang may pigpalain ta i-assess ka mo kan DSWD basado man sa criteria kung guranon sa indong mariresibi. Arog po yang kantabi. So, salamat. Salamat. Maski puro paano, tao yan po, naatinderan kan administrasyon ni Alcalde Vic Perete. Iyan na sa tuyang mga empleados katabang niya to dyan. Yan na mga health workers, mga street sweepers dyan sa Daraga. Abante kan storya, pading Jomar, marhay na agamantabi. Salamat pa rin, Pio. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, dakol na mga Pilipino ang nangangarap na makapagtrabaho sa abroad para umasenso ang buhay. Maski habo na masiparar sa pamilya, alagad kadaklan kan OFW, iyo ang napipirita na magluwas dahil sa kakulanganin oportunidad di sa satuyang nasyon. Pigihingo ang ngunyan kan sarong ng government organization na ang pagtrabaho sa ibang nasyon kan mga Pinoy na sa dakol na pagkakataon nagre-resulta sa pagkawaragas kan pamilya, iyo ang magina sa ng opsyon asin bako ng necesidad kan mga Pilipino. Uyang report. Dapat na matawan kan tama asin nababagay na programa ang pamilya kan mga overseas Filipino workers nga ni inadain na ang mga ini mapirita na magluwas sa nasyon para maghanap buhay. Ini ang saro sa mga katuyuhan kan pinagigibong niya na 5 aldaw na forum na pinagigibo sa Dorotea Resort and Spa sa Banwaan kan Bakakay na ipiglansar kan Center for Migrant Advocacy o CMA karong foreign-funded non-government organization na igwang katuyuhan na mapangatamana ng interes kan pamilya kan mga OFW. Sinabi ni Sara Lopez, project manager kan CMA, na sa indang pigkukuhaan mga feedback kali sa mismong mga pamilya kan mga OFW o ang pinagapon ninda na OFW Family Circle, tangani na direktang maraman ang sitwasyon asin pangangaipo kan mga ini. Pigi si maninda ang mga programa kan mga concerned government agencies asin local government units may kinaraman sa mga migrant workers. Ay layunin po natin na papagsama-sama lahat po ng mga stakeholders natin, so hindi lamang yung mga OFW family circles, pati po yung mga iba nating stakeholders like government agencies, NGOs, CSOs, academe, at iba pa pong mga actors on migration and development para po ma-mainstream, ang pinakalayunin po natin ay ma-mainstream po ang usapin ng migration and development sa iba't ibang sektor ng komunidad po. Ang resulta kay ini iyon isasabay ninda sa pinagbibilog na case study na sigun kay Lopez sa indang ipipresentar sa mga nanunungdan na ahensya kang gobyerno para mapagadalan asin maging giya sa mga programang inalansar para sa pamilya kan mga OFW. Nare-recognize po natin na meron talagang mga priority needs or priority issues ang migrant sector na kailangan po natin i-address. Kumbaga meron po silang vulnerabilities, meron silang priority issues na kailangan po natin ay yung mga responses natin, yung mga programs and services natin
natin ay nakatarget po doon sa mga priority issues na yun at doon sa mga pangangailangan po na yun ng migrant community po, ang migrant sector. Dagdag pa niya na maot ninda na pagabot kan panahon, bako ng busol kan pangangaipo ang pagtrabaho kan mga Pilipino sa ibang nasyon, kundi dahil nasa saindang sadiring kagustuhan. Ang pagtiripon, iyo ang pigatin diran kan mga representantes kan manlain-lain na ahensya kang gobyerno, local government units as in OFW Family Circle, ali sa syudad kan Tabaco, syudad kan Legazpi, as in Banwaan kan Manito sa probinsya kan Albay, Naga City as in Karaman sa Camarines Sur, Banwaan kan Birak as in Bato sa Catanduanes. Jomar Bien, DZGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar, sa mga dagdag na istorya hali dyan sa Premier Distrito kan Albay. Diretso ta ang bulos kan informasyon. Duman man kita sa Tercer Distrito. Kumpareng Jim, good morning, go ahead na. Salamat pare sa mga dagdag pang bareta. Tulo na sanaan at tatadang mga barangay sa Piudoran anday pa may konsiderar na drug-free kan PNP asin kan PDEA dahilan sa pagkaminsan may namomonitor pa na igwanin na patingi-tingi nin proliferasyon ng droga. Ini iyuan barangay Karatagan, Palapas asin na barangay 3 sa total na 33 na mga barangay minakompuesto kan munisipyo kan Piudoran. Ang tulo na sana ini ang pigtatrabaho pa kan PNP na man-neutralize o mapara na ang droga. Latest na nadeklarar na drug-free barangays iyo ang Mamlad, Santo Cristo, Agol, Flores, asin Basicao Interior. Posible Piudoran ang maiinot oras na ma-clear out ang tulong barangay na ini sa gira sa droga kung saan sa ngunyan natatada na sana tulo na sanang barangay ang igwanin na monitor na igwapanin drug proliferation. Iyan. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpareng Jim sa mga dagdag man na istorya hali dyan sa Tercer Distrito kan Albay. Oy, may mga mensahe man po kita sa ito ano ba yan? Sandali muna, mga text sa tuyang programa. So related shout out sa gabos na taga Bugtong, maray na aga sa Indo diyan sa Bugtong kan Legazpi ha. Kumusta pa kamo diyan? Regarding color pink ni Lenny, iuman tabi ginamit ni late FPJ kan siya nagdalagan as president. He explained its inner power. Unluckily, winning siya pero nadaya. At namatay pa. Nako, so sabi man kan sa tuyang texter, sa tuyang programa. Papa Jer Bailon, maray na aga tabi. Papa Jer Bailon. Maray na aga man tabi sa imo. Kumusta na Papa Jer? Kay Nong Mitchap. Good morning tabi kay Sir Nong. Na dyan sa Nong Mikchap, buda sa dampa ni Nong. Kumusta na po kamo tabi? Sabi digdi, sana walang dayan talaga. Remember, BBM and Lenny, may halangkaw ang rivalry. Remember yung issue ng recount? Sabi digdi, good day, Sir Pio, maray po gayud to karon muna so pigasabi na Department of Water. Pakibati man natabi kay Rodel Lito Banyares dyan sa Ilawod kan Barangay Bunga, Legazpi City. Yan. Bantayan tabi nindo ang mga parakua dyan kibatag. Mga texter niya ni. Ray na aga tabi sa indo ha. Ege, taon-taon ni Bapat na may mga hanap buhay pasipading nal, then masunod ang station break, news break, hanap buhay, then tingog kan Banwaan. Ito po si Susan Roses. Ano man ang hanap sa butika, hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, dekalidad na kayang bilhin. Pag may check, that's the right one. RightMed, 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagaba ng sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako? Mag pinakamabilis na Alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Layoff ang mister ko. Ano kami kakain? Diyos ko, pagalingin mo po ako. Sa sobrang hirap makatapos kaya ang anak ko. Lenny Robredo po ito. Bilang ina, dama ko ang inyong kaba. 3 buwang ayuda sa na-layoff. Kung walang mahanap na trabaho, gobyerno mismo ang magbibigay sa iyo. Bawat pamilya may akses sa libreng doktor. Bawat bata, walang hadlang sa kalidad na edukasyon. Walang maiiwan sa kulay rosas na buka. Lenny Robredo for President, number 10 sa balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo, Tamlo, laging handa, Quezon City. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Nadakula na natabangan niya, mahigos sa pagservis si Bobby. Ang servidor na tunay asin tapat, si Bobby Cristobal. Na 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 na. Wow, fantastic Bobby. Si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan.
Iboto para board member kang Segundo Distrito nin Albay ni Luna Montaliana, numero 5 sa balota. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirming Nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz, Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maisog na sinimbag ni Vice Presidente Leni Robredo ang mga kaputan manunungod sa pinakamagabat na issue sa nasyon. Sa iyang sinabi ni nangako siya na kung manggana bilang masunod na presidente, tulos niyang isa sa publiko sa mga empleyados kan gobyerno ang gabos na mga dokumentong may kinaraman sa paggamit nin fundo kan sa indang ahensya. Dinagdag pa man ni Robredo na mapasar siya nin ley para mabawasan ang pagiging balimbing kan mga politiko. Ini para masiguro ang prinsipyo paman giraray kan ang pagsabahay kan kandidato sa partido asin bako para sa panggana sa eleksyon. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Para sa dekalidad, asin naabot kayang bulong, mag-Actimed Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Let's go! Angat Pinoy, ang sapuya katuwang sa hanap buhay asin kalusugan. Angat Pinoy, ang kusog asin boses kababaihan asin kabataan. Angat Pinoy, ang alalikan mga senior citizen. PWD, OFW, kasurug asin matabang. Number 71, digdi na kita sa Angat Pinoy. Number 71, Angat Pinoy Party List number 71 sa balota. Angat Pinoy. Ito ang sabi ni Leni, kung may kakayahan at handang magbanat ng buto, kahit may edad ka na at anuman ang natapos mo, karapatan mo ang maghanap buhay. And she has plans to go with this. She has an unemployment insurance program, anti-discrimination program, she has retaining and skills matching program, and a public employment program. Talagang sisiguraduhin niya na may hanap buhay para sa lahat. Ako si Winnie Monsod and I am for Leni Robredo. Number 10 sa balota. Political ad paid by and for Leni Robredo, Tamlo, laging handa, Quezon City. Food Panda, nandito na for food and more delivered, yeah. Thousands of choices, more than just food delivery. Meron pang pick-up shops at groceries. Food Panda, nandito na, it's convenient, ang saya. Download the app and tap to order na. Food Panda, nandito na for food and more delivered, yeah. Nandito na ang Food Panda. Order today. Hey Legazpi! Food Panda is here. Enjoy the best deals. Download the app and order now. Para sa probinsya kang Albay, uwi na si Vicecob Edsel Grex Lagman. Numero 2 sa balota, giraray sa tuyang botohan. Vicecob Edsel Grex Lagman. Numero 2 sa balota. Kaya iboto ta, Vicecob Grex Lagman na. Kung sa balota siya, iwat iboto ta. Tukang kay Grex Lagman kita. Panda ba ang para sira, ang para uma, ang para gunting garpentero, driver la bandera, para padyak, para lati, ang para kopra, mga senior malnutrisyon o single parents ka pa. Si Vicecob Grex Lagman botohan, sa padagos ta progreso asin sa kauswagan. Vicecob Edsel Grex Lagman, numero 2 sa balota.
Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary. Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City. Malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Tinda F kita, tinda F kita, tinda kadamay ta, tinda kadamay ta, mga problema sa indang rinis tulba. Tinda F sana, aprobado ta, servisyong pangmasa, prioridad ninda. Mayor Joshua kita, bisika tabang niya, Carlito Pilyodo, mawag uswagan maito. Pagkaisipon ta, trayong pang nito, laumon nindo, maray ang serbisyo. Mga tagama nito, sa tuyang ibalik sa pwesto, Mayor Joshua Maridaep, numero 1 sa balota. Pai! Ano na naman? Pwede na daw ako magboto? Nata, 18 ka na. Yun na baga, Pai. 18 na ako kanakaaging bulan. Nakaparehistro ka sa Comelec. Yes, Pai. Ang sabi baga, ang gamos na makumplianyo, ngunya na taon, bago ang pirilian, pwede nang makaboto, ngunya na Mayo, kung ika 18 anyos na. Oras tigon ka man, 18 ka na pala. Iboto ang sadiri. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa, numero 18 sa balota. Lucky Manzana po. Gusto niyo bang maging lucky? Bumili ng Hinebra. Tingnan ang ilalim ng selyo. Dahil sa Hinebra 3 Suertes promo, lucky hanggang dulo. May instant premyo, 5 pesos, 10 pesos, free Hinebra product. May multiplier pa na times 5 hanggang times 500. May raffle draw din for a chance to win 100,000 pesos. May game 2 for a chance to win 1 million pesos. Sali na sa Hinebra 3 Suertes promo dahil may pag-asang manalo hanggang dulo. Visit our Facebook page or see posters and scan the QR code for more details. Promo duration March 16 to July 30, 2022. Per DOH FDA CFR number 0417S2022. Drink responsibly. Nata ta si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. and sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa tios na pamilya na nagtiyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legaspeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. With proper diet and exercise, tulong para iwas pamamanhid ng katawan at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. How are you, Legazpi? Narito, Alex Jau, ang idol natin. Ikaw ang counselor na ninanais ko. Idol Jau, magaling na leader to. Ika'y magbibigay pag-asa sa Legaspeño. Siguradong pangmatagalan na ito. Ikaw ang counselor na ninanais ko. Idol Jau, magaling na leader to. Ika'y magbibigay pag-asa sa Legaspeño. Siguradong pangmatagalan na ito. Kaya sigurado with Idol Alex
Jao, Legazpi will be fine. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Maray na agad dyan sa mga taga-tercer distrito kan Albay, dyan sa Paulangi, tabi, pigapod na Poland. Yon. May magayon na package dyan na, aram nindo, an Paulangi baga, geographically wise, an Paulangi, mahiwason ang land area. And, iyan, kataning na kan Camarines Sur. Linderos kan Albay, Buda Camarines Sur. Pag mahiwas ang land area, ang projection kaiyan dyan kan mga naghahihiling kan development, dakul ang oportunidad. Maging sa negosyo, transportasyon, as in iba pa. In fact, so grupo dyan ni Kap Nonoy na Salceda, Adrian na Salceda, sa indang konsepto kayan is no one should be left behind. One Pulangi. Sarong Bungkaras, one town, one people. At hilingon mo, sa indang vision, sa package kumbaga, saro sa intention is to make Pulangi the melting pot kan trade and ining transportation hub digdi sa Albay. Diyan baga because of its geographical location, pwede man agad na pangyarian tahiligon nindo. Kataning bagaan kuan an Camarines Sur bako, and then itong geographical terrain pakan ining Pulangi, dakulaon ang posibilidad na magkaigo dyan ng economic boom. Tabi, gabusan nasa pakete kan grupo dyan Nonoy na Salceda. Kumbaga, boom town kan ekonomiya sa Bicolandia. Pagan sarong lugar, aragihan kan tawo because of its geographical location and strategic location, buhay dyan ng ekonomiya. So, ang sabi kaan dyan, nira Edra na Salceda, let's grab the opportunity. Tawan yan yung nagkakanigong atensyon, and kasabay siyempre dyan, kumuaragihan kan tawo, interconnection bagatabi sa duwang probinsya, Camarines Sur ng Albay, ining maging transshipment and transportation hub kan Bicol. Di ba? Magayon yan na mga programas na uyan dyan ipiglalatag. And kung iyan po mapunan in kaso dyan sa Pulangi, it will be beneficial years ahead. Dyan sa istorya po kang Pulangi. And saro pa, kumo iyan tabi mahiwa, sabi tabaga sa introduction kasubago, ang land area kan Pulangi mahiwas. Iyaw ng oportunidad, saro dyan, agriculture. Tawan ni nagkakanigo bagang atensyon, kumbaga, studies and implement program, pag-adalan and i-implementar ang nakareading mga programa sa agrikultura para iyan na mga high value crops. Magkaigwa dyan tabi nin pundasyon sa Pulangi. Yan, nagkakapera po na sa tuyang pinagsusubaybayan man. Taka nakaagi bagang mga aldaw kung rumdum nindo, pinag-explikar tadig di sa tingog kan banwaan na ang Pulangi
ilingon gulpi baga nagbuburot dyan na negosyos because of its strategic location and ang sa indang geographical terrain tabi dyan sa Pulangi. Now, ang mga bagay-bagay naan tabi gabos naka-input dyan sa pag-aadal asin ipighatag man na plataforma man dyan ni Adrian Salceda sa Pulangi. And in which case tabi pag iyam po maka-implementar dyan, putting in place halimbawa ang grupo na Nonoy Cap Adrian Salceda, it will be sabi na nga ni one town, one Pulangi. Gabos po yan tabi makikinabang dyan. Yan ang gustong sabihon kaan na kan grupo man dyan ni Cap Nonoy Adrian Salceda. No one will be left behind. Sa anong paagi po? By, sabi na nga ni, seizing the opportunity. Kuhaon ng oportunidad na yaon dyan sa naman, itatap sa Pulangi. Oportunidad sa transportasyon, oportunidad sa ekonomiya, sa agrikultura, turismo, and interconnectivity between two provinces na darakula. Digdi sa Bicol. O arog po kan ang vision sa portions lang yan kan pakete po kan programa man dyan kan grupo ni Nonoy Cap Adrian Salceda po sa Pulangi tabi so hindi lang nakakonsentrar sa kumbaga micro aspect, micro programs kundi on a much bigger scope. Igwa man po sinda dyan na ining dakulaw na scope na ini bubutungon man pa itaas na darahon ining mga micro details na yaon dyan sa mga buro barangay na makakasabay iyan sa bungkaras which will yun na nga niyan so pinagasabi result sa one town one Pulangi sarabay-sabay po yan tabi dyan dyan sa grupo man ni Cap Nonoy Adrian Salceda sa Pulangi. Maray naaga kay Madam Ana Marie Sarteong Hoko. Sis viewing sa satuyang programa inda kon yaraong pamantabi so satuyang viewers man yan sa DCGB News Online tabi. Maray naaga sa Indo. Sabi ni Chit Ate, maorano na morning iyo po. Maoranon tabi dyan maray na aga dyan buda sa sagabos man na nag-antabay worldwide netwide sa DCGB News Online. We will be right back. Igwa pa si Padingnal bago kita mag-wind up pakaliis kan mga pagiromdom. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Banwang Santo Domingo, bigyan na kita sa dati sana. Mayor Jun Aguas, numero 1 sa balota. Mahigos as in may prinsipyo. May napatunayan na, iboto ta, liwat. Mayor Jun Aguas, aksyon agad. Tama higos matinabang si Mayor Jun sa banwaan. Idol kang mga kabataan, idol kang mga gurang. Ang Banwang Santo Domingo, dagos pa ang kauswagan. Taining si Mayor Jun, mina-aksyon tulos iyan. Si Jun Aguas, manggiraray ang Mayor Me. Ang Mayor Me, Jun Aguas, manggiraray. Jun Aguas, manggiraray ang Mayor Me. Ang Mayor Me. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinemorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng 80
ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Mga momshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga, lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis, check. Masarap, check. At caring-caring ng bulsa, super check. Ang Nong Meat Shop, mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef or pork meat, isaw, fish or squid ball, kikiam at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman M. Budo. Sa Nong Meat Shop, nakabarado ka na. Kikita ka pa! One Pulangi, one town, one people. Madaling ranihan, matinabang, humilde, sa serbisyo, malalaoman. Iboto! Numero 2 sa Malota, Nonoy Cap Adrian Salceda for Mayor. Yao na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Patabaan kang tawo, si Adrian Salceda. May puso sa pagserbi, totoong matinabang. Hindi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. One Pulangi, one town, one people. Madaling ranihan, matinabang, humilde, sa serbisyo, malalaoman. Iboto! Numero 2 sa Malota, Nonoy Cap Adrian Salceda for Mayor. Julius Manahan, Certified Best Cafe User. Isang patunay na maganda ang benepisyo sa katawan ang bigay ng Best Cafe 8-in-1 Herbal Coffee Mix. Ako po si Julius Kuya Chap Manahan, ang kuya ng bayan ng Daraga Albay. Isang broadcaster, vlogger at siklista. Sa aking pagbibisikleta, maganda ang epekto nito sa aking katawan. Bago ako pumadyak, umiinom muna ako ng Best Cafe para lalo akong lumakas saan man ako pumunta. Best Cafe muna, bago padyak. Julius Kuya Chap Manahan po, Best Cafe User. Best Cafe, ang pinaka-the best na herbal coffee in the Philippines as awarded by the Golden Globe Awards. Silaw Beltran, ang tawong matinabang at sa tumbang dudulukan. Yan sila Beltran, just one call away. O sa mga oras din pangangaipo, siya makakatabang sa Indo. Marhay na amigo, totoong tawo, one call away lang sa Indo. Silaw Beltran, ang tawong matinabang, asin tawong maduduluhan. Yan sila Beltran, just one call away. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check
out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Tingog Ganbanwaan. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Paano lamang tabi, ha? Maray na agad yan sa gabos na para antabay man yan to sa DepEd. Pio Fernandez. Buda dyan sa Bureau of Customs. Kay Sir Nong Maraynaga, Sir Nong, dyan sa Sir Nong, sa Nong's Mitchap, buda sa dampa ni Nong. Sa pangaran kang bilog na puwersa, salamat ka sa idong pagantabay, amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.